Cak lah. Balintang nan duo dah, kato yo. Nan duo tadi. Pandai cik jalan dah. Ah, kawan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, kini ko kami lah tibo di tampeknyo Johnny Torres. Salah. Sorry, sorry. Ndak, tampek duduaknyo dak samo, tu raso di tampek rumah Da Johnny tu. Jadi, kami tibo di tampek base campnyo 9K, sanak, Ipul Puluk. Panggilannyo Puluk nan bawah, ya. Ya. Ah, tu. Jadi, si Pul ko anak Pak Puluk. Kalau Pak Puluk sanak mungkin untuk Porbi Solok dan sekitarnya lah, eh. Mungkin lah tahu. Ah, tu dia. Jadi, gaek lah, bro, kaduo-duo Pul, ya. Lah, alhamdulillah. Kegiatan gaek kini, Pul? Gaek polisi lah pensiun, kan. Oh, lah pensiun. Ini bulan pensiun, Desember, pensiunan apa tu? Pegawai. Pegawai. Gaek kini? Di terminal. Masih di terminal. Iya. Jadi, gaek Ipul, Pak Puluk masih aktif di terminal, sanak, terminal Bareh Solok, Ipul, ya? Apa kecek, Pul? Tanjung Jaya. Ketua Tanjung Jaya. Tanjung Jaya, Ketua Tanjung Jaya. Jadi, kito tanyo namo Ipul ko sia sabananyo, apo Saiful Jamil atau, nah. Namo asli sia, namo asli? Saifullah. Saifullah. Tak tabaok namo dek parangai tu mah. Namo lain, namo ustaz. Parangai penjahat. Kecek lagi kok Saiful Hidayat, Saiful Jamil, Saiful Nurdin. Ah, jadi kegiatan apa, Pul? Untuk sementara kini ko, kegiatan ni, Pul? Tak ada nan tu. Tapi, ya, nampak pakai-pakai baju dinas tu, tu manga tu? Pawai. Honor. Honor. Tapi komandan dia minta maaf tu, micin dah ko. Sedang, komandan dah sedang, kalau pakai apa pendek apa namanya? Aku nampak dia dekat di sana. Oh iya, siap, siap. Maaf, maaf, Komandan. Maaf, Komandan. Jadi, si Pul karajo di Dinas Perhubungan. Perhubungan tu, nak. Pak. Ya, Pak. Bapak. Yo. Nah, jadi si Pul karajo di Dinas Perhubungan. Nyo Dinas Perhubungan tu ado bagian-bagian tu, Pul? Iya. Bagian apo tu, Pul, kalau si Pul? Bagian lalin. Lalu lintas. Oh, bagian lalu lintas, ya. Kalau perhubungan, tagak di lalin tu manga gitu? Tagak di jalan tu, aman jalan. Pengaman jalan. Oh, iya, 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 iya. Bini, bara bini, Bang? Ah, alun lah, alun. Alun lah. Alun. Umur bara bini tu? 25. Mota lah, lah, 25 apo ciri? 25, muak nyo. Serius lah? 25 je. 10 tahun beda jo, Bang. Ndak mungkin dah. Dan tu kan tampang kan gak urus dia, Wak. Oh, iya. Di 25 masih ado jatah 5 tahun lai. Lai masih tangguang jawab Tuhan mah, kalau 5 tahun lai. Tahun laki tahun bisuak dah, nanti tahun bisuak nak lai. Paniang adonyo mah. Tapi masih dalam tanggung jawab Tuhan, sampai umur 30 Tuhan tanggung jawab. Kalau lah teteh 30 tu Tuhan nak, ini yang iyo nanti, ya kan? Jadi, sanak, si Pul masih jomblo. Kalau ado nan subscriber jomblo awak nan bako. Jomblo bako. Wah, tahu. Nggak ada yang langsung, Mat. Jomblo bako, sambarang, sambarang aja deh. Oh, alah laku. Alah laku. Alah lah, buruak mereka laku, Mat. Mana deh, Bang? Oh, iya, ya. Wak masih ado video mah, ka dimasuk langsung digabuang video tu, Pul, tu. Hah? Video si Pul nyo ka rumah patang ka digabuang langsung, nah? Jan, jan, jan. Ah, jan. Tunggu se. Viral lah, beko. Viral. Tunggu se, aponyo? Undangan. Apo? 9K ko, arti merek 9K ko? Bako bisa jadi 9K. Asal usul. Oh, Sambilan Korong. Namo nagarinyo sanak, Sambilan Korong. Jadi taranak bara iko ni, Pul? Limo. Limo. Jatuahnyo ampek sangah. Ampek sangah baru, ya. Oh, iya, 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 ado lumba-lumba, cek. Lumba-lumba. Labi-labi. Labi-labi, nyo dah. Agak lah apo kan. Dia ado labi-labi, cek. Jadi, nan ampek tu lah bisa jatuahan tu, Pul? Alah, insya Allah. Ah, video eksklusifnyo bisuak sanak, 9K ko di buruan apo? Bisuak, Pul? Kunci ya? Kunci ya? Ah, Bukik Prabunga. Ma. Ma. Yo. Video nama, Ma? Ye, kua masih, Pul. Terang ada. Ya. Jadi, sanak, video eksklusif si Pul, 9K bisuak. Kito video sampai abih-abih taranak. Pokoknyo, kalau malewa taranaknyo nampak. Jaleh ka mapai. Kalau di siko ndak santo doh. Jaleh ka mapai. Kalau putih videonyo berarti sampai situ itunyo. Ya. Buka kulik tanpa isi. Buka kulik tanpa isi. Jaleh ka mapai nyo, Pul. Ah, kito caliak lah anjiang si Pul sanak. Awak adonyo patang ado ambiak anjiang baru. Oh, gabak, namo apo? Gabak di ulu. Gabak. Gabak apo? Gabak di ulu. Gabak di ulu. Wah, kecek dah Joni Torres kan. Ah. Gabak di ulu. Gabak di ulu. Ndak di bulu dia, gabak di ulu. Oke, sanak, kito cek anjiang pasukan 9K si Pul. Jadi, sanak, iko pemain lamo. Iya. Pemain lamo 9K. Jadi, iko pemain lamo 9K, sanak. Kalau 9K, anaknyo identik dengan kumbang nago. Cuman kini lah ado campurannyo, ado balang karok ciek, ado ciek. Kalau dulu sadonyo kumbang nago. Mancaliak kumbang nago ko lari, kalau di pamatang yo sero sanak, kalau saragi tu kan. Kalau iko bara lamo? Iko lah sampun tu, 3 tahun lah. 3 tahun? Tahun mah. 3 tahun bara, kok anjiang dari ma ambiak dulu, Pul? Anjiang paket tu. Oh, lai mamaket anjiang lah. Nak tawali ni anjiang paket tu, tawali di awak. Oh, gitu. Iyo, iyo, iyo. Di bara ambiak tu, Pul? Ko 2.300.000 samo ongkos. 2.300.000 jo ongkos. Ka sia lu ko? Yang ambiak ko taranak ko dari Damai, Damai KTK. Oh, Pak Mai. Pak Mai. Iyo, inyo maambiakan. Oh, inyo 2.300.000 ya. 2.300.000 ya. Jadi sanak untuk 9K, ko jatuah dulu ko. Iyo. Ah, buka kaduo apo? Kumbang nago urang tu. Oh, nan di kandang. Iyo, tu, nan. Tu, caliak nan buka kaduo lu, sanak. Tu lah itu. Iyo. 20. Ayo. Bisa pisah kandangnyo, Om Pul? Nah, bisa pisah. Ini ndak payah maliang masuk dak? Iyo, dak. Ah, pokoknyo kena masih kumbang nago. Pitung. Mamilah. Jadi, sanak, anjiang 9K ko ukurannyo ukuran 6,5 lah, nak, Pul. 6,5 ni, sanak. Nan tadi 6,5 jo. Ketek-keteknyo. Iko lah lamo, Pul? Aku nak bali lamo dah tu. Ha. Ko lah agak 5 tahun lah. Iko, tapi itu nan motor jadinyo? Iyo. Oh, dipotong koreknyo, yo? Tibo di tangah, cok kumbang. Ha? Tibo di tangah, cok kumbang. Oh, faktor apo mah, yo? Apo namonyo? Pengalaman. Pengalaman. Manang di pengalaman, sanak. Jadi, tibo tangah, asa kusuiknyo nyelesain ko, gitu, yo. Nan tahan di dalam? Iko lah. Yo. Ini sabab inyo manjadi indak? Lain. Lain, yo. Jadi, anjiang lamo si Pul tingga duo ko lah, sanak. Sebenarnyo anjiang, kalau ndak ado duo, nan duo ko ndak ado namo 9K lai. Nah, habis main, habis. Habis main, nah. Tapi kito doaan sajo nan duo ko capek mati di sanak, yo. Eh, Joy, ndak buliah doh. Niat Joy, boleh. Jadi, sanak, kironyo di siko ado lumba-lumba lo siko, sanak. Ado, bah. Eh, ko bara 5 tahun nan lewat, bara ambiak ko? Eh, ko murah kan tu? 700. 700 5 tahun nan lewat tu ndak murah, Pul. Anjiang si Oji. Oh, iyo. 5 tahun nan lewat tu ndak murah, 700. Berarti 5 tahun nan lewat 2015. Yo, 2015. Awal, kurang lah kalau 2015. Kasa bulu kiro sanak, ah. 700 ribu bulunyo. 700 ribu. Gaek maambiak apo si Pul maambiak? Gaek maambiak. Gaek maambiak. Berarti feeling gaeknyo lebih rancak pado feeling si Pul sanak. Pul. Mak. Siap mamakai. Siap mamakai sajo. Nan pilihan si Pul ciek gabak tadi sajo beko kito caliak. Aku ado si Pitung, Bang, pitung, Bang. Pitung, Bang. Pitung, pitung. Tu nomor tigo kawan tu. Pitung. Sia namo apo? Alah, ado buka. Alah, buka. Bilo? Nak nampak video tu. Minggu patang lah bawa mah. Minggu patang? Yo. Oh, iyo pitung nah mah, beda mato sajo mah. Pitung, sagadang pitung lah. Oh, dek Bang ah. Eh, gadang pitung salayang nak, Bang. Tak apo, yo, gadang, gadang. Ah, iko anjiang kampuang siko, sia Pul atau? Iyo, anjiang kampuang siko dan tu. Iyo. Iko sanak anjiang asli Solok. Anjiang asli Solok sanak. Kalau anjiang kampuang asli ko mah ukurannyo ketek-ketek. Cuma kalau anjiang kampuang asli awak Solok ko nak Pul, kalau tajam yo. Lah masuak kan tu? Mudah pisau silet lah tajam nak Pul. Minggu patang masuak mah. Lah masuak kah? Iyo. Masuak minggu patang. Magadang jo tarampa tu lah masuak yo. Tak ada. Kelebihan lah. Yang jangan ndak gadang lah baralu nak Pul lah. Masin baralu. Ah, ada. Ko kah? Ah, iko taranak di ma dapek, di sekitar siko atau bibitnyo lah tahu rancak atau baa ko? Atau ado sako? Taranak urang di situ. Ah. Dakek pabrik kerupuk tu taranak urang Jawa je. Oh, ndak, berarti ndak anjiang sako buru yo? Ndak. Berarti emang awak malatihnyo ko? Iyo. Oh. Babali ka inyo. Babali ka inyo 250. 250? Iyo. Saslop lah, yo? Iyo. Nak lari sini. Ih, bantu, iyo, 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 bantu pitung ah. Itu minta ari sawah ko. Eh, payah, payah, Cik. Pantang, pantang, ayo, Mak. Bari panjuangan mana 9K ko, Mak? Payah. Ako untuak minggu bisuak lah, kek lah merek lah, ko, iyo, apo namonyo? Ah, tu. Solok asli, iyo bana mirip si Pitung, beda mato sajo. Iduang manyirah lah. Pitung, Pitung ndak, Pitung takuik. Kalau bajatuah tu, ikua anak anjiang lah, ha. Tampek sikil, cak tu. Eh, cak, nampak kalau tampek sikil. Di ko nan, ko jatuah nomor tigo ko? Nomor tigo. Pantang lah dipotong lah, gabak dia mah. Oh, gabak tu baru. Oke, sanak, kito caliak gabak lai, sanak. Sanak, bos. Ko nan manggigik. Jadi sanak, iko anjiang baru si Ipul kalau ndak salah. Bulan paso yo? Bulan paso patang tibonyo. Bulan paso patang masih kurui pas tibo, kini mulai babadan, cuma alun taba bana lai. Target memang taba, nak apo nak, ado nan lamo nak apo. Jadi lamo tu motor tu ndak? Ah, itu nan apo lah. Jadi motornyo dulu namo Reko, sanak. Mati bunga untuk minggu isuak mah di sana mati, ah, suruh japuik. Hah? Ah, tu ah, suruh japuik arwahnyo. Iko bara ambiak apo? 1.300. 1.350 samo jo ongkos, sanak. Jadi, anjiang ko kapan ambiak lo? Matic Squad. Matic Squad. Matic Squad. Lah masuak apo? Lah manuruik itu. Lah buka kosong tu juo. Tantang naiak sakolah bara bulan? Buru apo tau? Buru pecah. Buru pecah. Ah, iyo, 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 ado. Ah, kalau sanak nak mancaliak video anjiang ko, caliak di YouTube Tukang Cari. Ah, di YouTube Tukang Cari ado tu 9K ko. Bantuak anak panah lapen ko pai sanak. Ah, itu lo kelebihannyo 9K. Masin, anjiang nak, kalau masin gadang. Ah, terakhir sanak, kito caliak nan paling ganteng lah, cuma kini lah kuruih sanak. Oh, ai. Jadi, sanak, iko biasonyo untuk ras, untuk anak badannya rancak. Jadi, kini kuruih, malah di Solok, bawa, paham mana? PSBB. PSBB. Corona. Karena corona lah, sanak. Biasonyo badannyo rancak ko. Kini agak takucak saketek, agak nampak panjang. Kalau untuk larinyo sanak, ah, sabanyak tu anjiang, ah, iko. Hah? Buka ni lakang nak. Iyo nyo lah, kawan adinyo. Iko lah bara lamo, Pul? Iyo lah satahun. Satahun, yo? Yo. Waktu kito buru di ateh. Lah satahun jalun. Buru di ateh, si Pul guntiang pita di ateh. Itu kan, nah. Oh, lah satahun. Satahun, yo? Yo. Ah, tu nan nampak, nah, kualitas lari tu. Tigo, nah. Ampek tu, yo. Ampek yang mati, cak. Ampek yang mati. Jadi, sanak, kelebihannyo tu bintiak tigo di badannyo, sanak bisa cari. Ni barang ka baruak, man? Ni lamak sih. Baruak. Itu asli tu bintiak bantuak tu, Bang? Asli lah. Oh. Kau bara ambiak lupo? Anjiang Lubuak Tarok ambiak tu. Anjiang Lubuak Tarok? Yo. Oh, anjiang lah di siko yo. Makan urang. Iyo, iyo, makan urang. Bara ambiak, Pul? 2 juta tu. Jadi, anjiang pakai, anjiang Lubuak Tarok yo, lah satahun tu lah. Anjiang Lubuak Tarok. Ah, oke, sanak. Jadi, itunyo anjiang-anjiang si Pul 9K yang bisa kito caliak. Jadi, ado itu sadonyo, bisuak kito caliak di arena, arena Bukit Prabunga di Kuncie, sanak. Mudah-mudahan sukses 9K bisuak sampai ka ujuang. Ah, apo, Pul? Ah, ubek-ubek ah bagi Pul, ubek-ubek, Pul. Ndak ado di ubek tu yang apo maksudnyo, alami-alami sajo. Ah, contohnyo? Tika aia bareh tu sini. Aia bareh, aia bareh tu pangan? Bagian inyo minum tu. Aia bareh tu, yo, campua tu. Campuanyo nasi makan. Lagi aia bareh. Aia bareh ko aia nasi sadang masak apo aia bareh yang dicuci? Oh. Bareh yang bacuci. Jadi, aia bareh yang sudah bacuci, buangan aia pertamo tu diambiak. Yo. Itu campuan sajo nasinyo. Yo, campuan nasi. Fungsinyo? Untuk hilang paneh, kan? Oh, untuk menurunkan paneh, sanak. Samo jo paracetamol kalau zaman now-nyo samo paracetamol fungsi itu, sanak. Nan lain, Pul, ubek-ubek nan lain, Pul, misalnyo untuk buru alek apo lagi, Pul? Fatigon sajo, cek, nan tu. Fatigon? Fatigon sajo, cek. Fatigon itu sajo. Nah, serius, ndak ado nan lain, ndak? Ndak ado nan lain. Jadi, sanak, memang payah mangorek kalau untuk ilmu-ilmu urang baburu ko payah mangorek, sanak. Emang itu rasionyo. Jadi, sanak, mungkin itu sajo nan bisa kito korek dari si Pul 9K. Jadi, kito tunggu sajo videonyo nanti di Bukit Prabunga. Prabunga Kunci, sanak.